Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa maitaʻi ā tātou i tō tātou Atua nō te hōroʻa-faʻahou-raʻa mai te mahana ʻāpī i teie mahana nei, te hopeʻa hepetoma. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, e nā reira atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te natirara, ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurō, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi ā tātou i teie taime nō tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei, ʻia paraparau, e ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei, ʻia maitaʻi ā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou te fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ia ʻoe Papi Willie ʻo tē ʻāmui mai i rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi. E nā reira atoʻa tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Turuma, Tioti, e tae noa atu te mau rauti e haʻa nei i roto i tā tātou pū, ʻia maitaʻi ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa, e nā Papi Willie e ʻōmua mai te reira nā roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe ʻe Iehova, ʻo ʻoe te Atua mana, te Atua tiʻi, te Atua te hāmani maitaʻi, te Atua te tiʻi, te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie hora nei. Māuruuru i tō ʻoe ʻāmui-faʻahou-raʻa mai ia mātou i teie vāhi mātauhia e mātou. I ʻō nei mātou e paraparau ai i te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia ʻite i te rēni o tā tātou e rave nei, maoti rā ʻo te peʻeraʻa ia Ietu e ʻo Ietu anaʻe. Nō reira, pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. E ani ai mātou i teie pure i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, e Papi Willie. Nō reira ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. Hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tururaʻa i teie mau manaʻo nei. E nō reira, te taeaʻe Isidore, e faʻahaʻamanaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma hitu, i niʻa iho hoʻi rā i te manaʻo tumu nō teie te haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāpapa, nō te matahiti 2018, ʻoia hoʻi, mā te ʻore e haʻamoʻe i rotopū i te mau haʻapiʻiraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. E ʻere noa i te mea ʻua hōʻē te taʻata i roto i te Mesia ra, ʻaita e fifi i tupu mai, ʻere? Nō reira ia te haʻapiʻiraʻa hitu i faʻahiti ai, ʻia tupu mai te mau fifi ra, e tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa hitu i roto i te Taratia te pene 3, te ʻīrava 27, e tae atu te ʻīrava 28, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tō ʻoutou atoʻa hoʻi i pāpetitohia i roto i te Mesia ra, ʻua ʻahuhia ʻoutou i te Mesia ra ia Ietu, e ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā hoʻi i roto i te Mesia ra ia Ietu. E i muri mai, hiʻo mai na tātou e mau manaʻo hape nō niʻa i te mau nūnaʻa. E i muri mai te reira, te fāriuraʻa mai o te mau ʻētene. E muri mai, e arataʻi te Vārua, e inanahi nei, i te taeaʻe Isidore, hiʻo mai na tātou te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema, ʻo te rururaʻa o tei ravehia mai te mau feiā paʻari, tae noa atu te mau ʻāpōsetolo, i roto i te ʻohipa o te tupu, te faʻafāriuraʻahia mai te mau ʻētene, e te faʻahiti nei o te ʻāpōsetolo Petero i te parau nō te faʻatiʻaraʻa, e faʻaʻiteraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema ē, mea nāhea ʻo Koroneio i te faʻafāriuraʻahia mai i roto i te Mesia, ʻere? E i muri mai tō Pauro, tō Petero faʻahitiraʻa i teie hiʻoraʻa, te ʻohipa o te tupu, e ʻia mai nei ʻo Pauro rāua ʻo Paranapa, te faʻaʻite atoʻa nei rāua e mea nāhea atoʻa tō te mau ʻētene faʻafāriuraʻahia i roto i te Mesia, nō te mea ʻaita te parau nā te Atua i tāʻotiʻahia. ʻEre? ʻIa nehenehe teie patu ʻia tūpararihia, ʻia māramarama mai te mau ʻāti Iuta hoʻi ra, nō te mea ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi i te haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai te Mesia ra, e au ia te tauiraʻa ʻia ʻitehia i roto i tō rātou feruriraʻa, e ʻia nehenehe te tauiraʻa ʻia ʻitehia, ʻere te mea ʻōhie, te taeaʻe Isidore, e au rā te tahi tōmite ʻia faʻatupuhia, ʻere, i roto i te tāuʻaraʻa parau, ʻia haʻamāramaramahia, ʻia nehenehe ʻia uihia te tahi tō te tahi manaʻo, e teie rā te mea faufaʻa, te taeaʻe Isidore, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, faʻaorahia rānei tātou nā roto i te ʻohipa, ʻaore rā, faʻaorahia tātou nā roto i te faʻaroʻo. Te tahi manaʻo review tō ʻoe, te taeaʻe Isidore, nō niʻa iho i teie rururaʻa o tei tupu i Ierutarema. Nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana nei. ʻIa ora na te Papi Willie. Tō tātou fārereiraʻa. ʻOia, ʻia ora na. Hoa here mā, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. I te faʻahaʻamanaʻoraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. ʻOia, Claude, parau mau te reira, ʻua tiʻa atu ʻo Pauro rāua Paranapa, ʻua tiʻa atu ʻo Petero i roto i teie tōmite, nā reira tātou i parau. Mai te mea rā ē, tē hinaʻaro nei te mau ʻāpōsetolo e māramarama e aha teie e tupu nei. E piti atoʻa rā teie, ʻo Petero, tei ʻī atoʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻO Pauro rāua Paranapa, ʻua ʻī atoʻa rāua i te Vārua Maitaʻi, i roto i te mau memeraʻa manaʻo, maori rā, tei niʻa ia i te parau nō te peritome, te reira rātou i te mauraʻa nō teie mau ʻētene, nāhea paʻi ʻia faʻanaho i te tāpura ʻohipa, nō te mea tē parau atoʻa mai ra te parau nā te Atua ē, te parau nō te peritome. Mai te mea rā ē, i roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻāti Iuta, e au paʻi ia ʻia peritomehia, e reira paʻi faʻaorahia ai. Teie ʻo Petero e haʻamāramarama atoʻa nei ia rātou, teie hoʻi rā mau perebitero, teie ʻāpoʻoraʻa, nō te parau nō te here o te Atua, terā ia parau tā ʻoe e faʻahiti iho ra, Claude, ʻāruʻe ra ē. Te Korineio, te tahi atoʻa ia o te mau ʻētene o tei faʻafāriuhia mai, tē faʻaʻite ra ʻo Petero. Te reira parau nō Korineio, ʻua māere atoʻa rātou, ʻoia atoʻa ʻo Pauro rāua Paranapa, mea rahi atoʻa te mau taʻata ʻētene i roto i tā rāua haereraʻa. Mai te mea rā, i roto i te tāuʻaraʻa parau nei, tē māramarama ra te mau ʻāpōsetolo ē, ʻaita te Atua e hiʻo noa ra i te pae, tē hiʻo atoʻa ra te Atua te mau ʻētene. ʻIa au i te ʻīrava i roto i te pene 15, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite rā tātou, e ora tātou i te aroha, ʻo tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mai ia rātou atoʻa ra. E? E ʻua, nā roto i te aroha, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, e ora ai tātou, e ʻere paʻi mea nā roto i te mau ʻohipa e ora ai te taʻata nei, mai tā tā kōrua parau ra rū era. Nā te ʻohipa, ʻaore rā nā te faʻaroʻo. Te tahi paʻi manaʻo. Māuruuru, te taeaʻe Isidore nō te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira, i roto i teie tupuraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua i 2000 matahiti, teie nei, Papi Willie, i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, parau mau mea rahi te feiā o tei fāriu mai i roto ia Ietu, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e mai tā tātou i ʻite ʻua faʻaʻite Ietu i te mau ʻāpōsetolo, e tono mai ʻoia i te Vārua Maitaʻi ia rātou ʻia nehenehe te ʻohipa ʻia tupu e teie ʻevaneria ʻia ʻāfaʻihia ʻōna i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻati noa aʻe teie ao. E i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, e noa atu te mau fifi o tei tupu, ʻia rave anaʻehia te tahi tāparauraʻa, e matara mai hoʻi te tahi pāhonoraʻa, Papi Willie, hau atu hoʻi rā, nā roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, e au te hōʻē faito tiʻaturiraʻa nō te ʻĒtārētia i ʻAnitiohia, nō te tono i te mau tiʻa i Ierutarema nō te ʻimi i te rāveʻa maitaʻi aʻe nō te tātara i tō rātou fifi. ʻĀreʻa rā, i muri mai i te mau hora tauʻaparauraʻa o te mau ʻāpōsetolo, te mau peretipitero, Iatopo, te taeaʻe o Ietu, e riro rā ʻoia te faʻatere i te ʻāpoʻoraʻa, e ʻo tei faʻaoti i te ʻohipa e tiʻa ʻia ravehia. E i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro i te Torinetia 1 pene 14, te ʻīrava 33, Papi Willie, ā. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro ē, e ʻere hoʻi te Atua i te tumu nō te ʻānoʻi noa, nō te hau rā mai te mau ʻĒtārētia feiā moʻa atoʻa ra. E tē taʻa ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻĒtārētia, e au tātou ʻia tiʻa maitaʻi te mau ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia tere maitaʻi, ʻia au te hinaʻaro tō tātou Atua, Papi Willie, nō te mea, tae roa mai te tau tā tātou e ora nei, mea rahi te mau fifi e ʻitehia. Te manaʻo tō ʻoe, Papi. E, vraiment, Tamu, ʻia ora na i tā tātou fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto paʻi i te manaʻo tā tātou e ʻite ra, e ʻua, te ʻimiraʻa ia te Atua i te rāveʻa mai roto mai tōna mau tiʻa arataʻi, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia nō Ierutarema ʻia tupu paʻi i roto i tōna tupuraʻa maitaʻi. Mea nāfea e nehenehe ai te ʻĒtārētia nō Ierutarema ʻia tupu i roto i tōna tupuraʻa maitaʻi, e au ia te tahi mau taʻata nō rāpaeʻau mai, ʻo tei māʻitihia e te Atua ʻia haere mai i roto i te ʻĒtārētia e pārahi ra, e ʻaore rā, e ora ra i Ierutarema, ʻia fānaʻo atoʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, nō te mea mai tā tō tātou taeaʻe Isidore e parau ra i nā ʻō nei ē, te mau taʻata tumu i roto i te tiʻaturiraʻa a te Iuta. ʻAita rātou e hinaʻaro i te tahi mau parau taʻa ʻē aʻe, i te parau tā rātou i ʻite mai roto mai i tō rātou arataʻi ia Mōte. Mai tā tātou i paraparau, mai tā ʻoutou i paraparau i ananahi ra, e muri atu, i te parau nō te peritome. ʻO terā te tahi fifi rahi, tāfifi ai te ʻĒtārētia e pārahi ra i Ierutarema, nō te mea ʻua haʻapiʻihia rātou, e ʻaita atu e rāveʻa e nehenehe ai ʻia vai hōʻē noa i mua i te aro o te Atua, maoti rā, ʻia peritomehia te taʻatoʻaraʻa o te mau tāne atoʻa. I te tumu ia te Atua i tono ai i te tahi mau mero mai roto atu i te ʻĒtārētia nō ʻAnetiohia, ʻia nehenehe ʻia roe mai e piti taeaʻe ānei, e nō te haereraʻa i Ierutarema, nō te vauvauraʻa i te manaʻo tiʻa i mua i te mau taʻata e pārahi ra i Ierutarema, i roto i te tāfifiraʻa o te manaʻo, e au te mau ʻētene ʻia tomo mai roto i te ʻĒtārētia a te Iuta, ʻia peritomehia rātou, e ʻere te reira i te ʻōpuaraʻa a te Atua. E ʻere atoʻa rā te reira i te mea ʻino. Nō te mea, ʻeiaha paʻi e haʻamauhia nei iho i te faito nō te peritome e tiʻa atu ai. Te haereraʻa atu ʻo Pauro mā, ʻo Paranapa mā i Ierutarema, Tē haʻapiʻi ra ʻo Pauro rāua ʻo Iakobo i te tahi mau mea ʻo tā te Atua e paraparau ia rātou, e nā roto rā i te marū, ʻere? ʻEiaha paʻi te ʻētene ʻia tuʻuhia i te hiti, te ʻētene rā ʻo te feiā ïa mai te mau Hereni, ʻo tei manaʻo e haere mai i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, i muri aʻe i tō rātou faʻaroʻoraʻa i te vauvauraʻa manaʻo tei haʻapaʻohia e Iakobo, e mea nā reira rātou te nāʻōraʻa ē, ʻua tano teie manaʻo. E au teie manaʻo ʻia faʻahotuhia, e au teie manaʻo ʻia faʻarahihia, ʻia nehenehe e teie aʻe te parau ʻo tē au ʻia parauhia, maoti rā, te ʻaifāitoraʻa i roto i te taʻata ʻĀti Iuta, e te taʻata e ʻere i te ʻĀti Iuta, ʻo tē hinaʻaro ra i te tomo mai i roto i te ʻĒtārētia Teretetiano paʻi i terā tau. E i roto i teie manaʻo, mea rahi roa te mea tā tātou e nehenehe e paraparau i ʻō nei, e riro paʻi ïa i ʻāraʻuaʻe ia tātou e faʻahiti ai i te tahi o taua mau manaʻo ra. Māuruuru, taeaʻe Isidore, i roto paʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te tiʻaʻauraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tē faʻahiti ra ʻo Isaia i te pene 8 i te ʻīrava 20, te taeaʻe Isidore, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e te ture, e te parau, tā rātou e ʻimi. ʻIa ʻore ʻia faʻaau i tā rātou parau, i taua parau ra, nō te pōuri ïa e nā reira ai rātou. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻia au ai teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i te hepetoma nei, nō niʻa iho i te hōroʻaraʻa i te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa, mā te ʻore e haʻapae te hōʻē noa aʻe, nō te mea, nā roto i teie haʻapiʻiraʻa, nā tātou tē hinaʻaro nei i te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite ia tātou ē, tē vai nei te nuʻuraʻa o te parau nā te Atua, ʻeiaha tātou, ʻo rātou e faʻaea noa i te faufaʻa tahito. ʻIa nehenehe rā te ʻevaneria a te Mesia ʻia faʻaarahia i te mau taʻata atoʻa. Te tahi manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Isidore. ʻOia, parau mau roa. ʻIa te ʻīrava tā ʻoe i tuʻu mai nei, e māramarama roa te ʻīrava. ʻUa paʻari te ʻĀti Iuta i roto i te ture a te Atua. ʻUa ʻite atoʻa rātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i ravehia mai, te pūpūraʻa tūtia ānei, te haʻapaeraʻa māʻa ānei, mea rahi te mau faʻanahoraʻa. I niʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻeʻere rātou e haʻamau ai tō rātou tiʻaturiraʻa. I niʻa i te mau faʻanahoraʻa. Parau ānei nō te peritome, parau ānei nō te raʻatiraʻa te taʻata e te ʻētene, rātou iho, pauroa teie mau mea nei. ʻUa fātata paʻi i muri mai, ʻua riro atu ra teie mau mea nei e nā hea, e ʻōfaʻi tūroriraʻa. E rātou iho, ʻaita atoʻa rātou i pāpū mai i te māramaramaraʻa ē, e aha paʻi tā te Atua hinaʻaro ra nō teie mau ʻētene. Nā ʻō ē, ʻua fāriuhia mai teie mau ʻētene, e oti atu ai. ʻAita atu e paʻi tāpura ʻohipa faʻahou i muri mai. Te tāpura ʻohipa i muri mai, teie ïa. Nō teie noa faʻanahoraʻa, e au atoʻa rātou ʻia peʻe. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te ʻāʻamu o te mau tamariʻi a Iakoba, te tamahine o Tina, tē haere atu rātou i te ʻoire, ravehia te tamahine. Te nūnaʻa, hinaʻaro rātou e hōʻē, ʻia hōʻē paʻi teie rā tamariʻi a Iakoba. Teie nei, i rave e hōʻē, e vai rave. Hinaʻaro te rā tamariʻi, peritome ia ʻoutou. E peritome ia ʻoutou, i reira tātou hōʻē. Te faʻanahoraʻa tā te mau ʻĀti Iuta, e peritome, i reira paʻi hōʻē. Mai te peu ʻaita e peritome, ʻaita e hōʻē. ʻIa hiʻo paʻi tātou, 10 terā rā tamariʻi tā Iakoba. Tē rave rahi atu rātou tuahine o Tina. Tē hinaʻaro nei teie taʻata e rave roa e vahine nāna o Tina. Tē nā ʻō mai ra tā pātoni, ʻia. E hōʻē peritome ia ʻoutou. Peritome na, e reira tātou nei e hōʻē. Mai te peu ʻaita, teie te paʻi faʻanahoraʻa tā te mau ʻĀti Iuta. E fō teie mau ʻētene, ʻia peritome atoʻahia rātou. Mea rahi atu ā te mau faʻanahoraʻa, teie rā te faʻanahoraʻa tā rātou mea pūai roa aʻe. Teie faʻanahoraʻa. Te paʻi ia manaʻo, ā? E Papi Willie, i mua paʻi te mau fifi fārereihia, e au te tahi pāhonoraʻa ʻia roaʻa mai, mai roto mai teie fifi nei, tē faʻahiti ra ʻo Pauro te ʻohipa i te pene 15, i te ʻīrava 28 ē, tē nā ʻō ra, e ʻia tuʻu-mau-hia te mau mea atoʻa i raro aʻe iāna ra, e i raro atoʻa aʻe ia i te Tamaiti iho iāna, e tei tuʻu i te mau mea atoʻa i raro aʻe iāna ra, e riro ia, e riro ʻo te Atua i niʻa iho i te mau mea atoʻa, i te mau vāhi atoʻa. I mua paʻi i teie tauiraʻa manaʻo. Nehenehe tātou e parau, nō te mea, ʻua ora mai na te mau ʻĀti Iuta e rave rahi tenetere i maʻiri i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa o tei hōroʻahia i roto i te Pāpaʻi Tahito, te parau nō niʻa iho i te ture, ture seremoniare, te mau ture nō niʻa iho i te tino maitaʻi, te mau ture tīvira, e au teie mau mea nei ʻia nuʻu i mua, Papi Willie, e te mea ia tā Pauro e hinaʻaro nei, rātou Petero mai te faʻaʻite ia tātou, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e au teie mau mea ʻia nuʻu i mua. E nō reira ia ʻo Pauro i faʻahiti ai, i roto i te ʻīrava 13, tae atu i te ʻīrava 17, Papi Willie. ʻAore e tiʻafaʻahouraʻa tō te pohe ra, ʻaore atoʻa te Metia i tiʻa i niʻa, e ʻaore te Metia i tiʻa i niʻa ra, e haʻavare mau tā mātou ao nei, e haʻavā atoʻa tō ʻoutou faʻaroʻo. ʻĪrava 15, e ʻua riro hoʻi mātou ei ʻite haʻavare nā te Atua, nō te mea ʻua parau mātou i te Atua ē, ʻua faʻatiʻa ʻoia i te Metia, e ʻaita mau e faʻatiʻa tei pohe ra, ʻaore ia ʻoia i faʻatiʻa iāna. 16, eʻita hoʻi e faʻatiʻahia tei pohe ra, ʻaore ia te Metia i faʻatiʻahia, e 17, e ʻaita hoʻi te Metia i faʻatiʻahia ra, e mea faufaʻa ʻore tō ʻoutou faʻaroʻo, e tē vai noa ra ia ʻoutou mā tā ʻoutou hara atoʻa. Terā paʻi te tahi tātararaʻa, Papi Willie, ʻere? ʻIa nehenehe teie parau nō te hōʻēraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuatāmaha, ʻia ʻitehia, ʻia tupu, e au ia tātou ʻia fāriʻi, ʻere? Te ʻevaneria o te Metia, Papi Willie. ʻUa tano maitaʻi ia tō ʻoe faʻahitiraʻa i te manaʻo i parauhia e te perofeta Itaia, i te pene 8 e te ʻīrava 20. ʻAore paʻi e i te ture, e i te parau tā rātou e ʻimi. ʻIa ʻore ʻia faʻaau tā rātou parau i teie nei parau, nō te pōiri e nā reira ai rātou. E mai te peu e te parau ra ʻoe i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Mai te peu paʻi e ʻaita Ietu i tiʻa mai mai te pohe mai. ʻAita Ietu, te auraʻa, ʻaita e faufaʻa teie ʻevaneria tā mātou e parau atu nei i mua ia ʻoutou. ʻUa riro ia mātou ei feiā haʻavare i mua ia ʻoutou, i mua atoʻa i te aro o te Atua. Nō te aha? Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te manaʻo tā te perofeta Itaia e parau ra, e i te ture, e i te parau tā rātou e ʻimi. ʻIa ʻore tā rātou parau ʻia faʻaau i teie nei parau. ʻOia hoʻi, ʻia ʻore ʻia faʻaau i roto i te mea tā te Atua e tītau mai ra i roto i te parau nā te Atua, e haʻavare ia mātou, ʻua tano maitaʻi ia terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo ra. Teie, mai te peu e, tē pāpū ra tātou i teie nei ē, tei hea tātou te tiʻaraʻa i roto i teie nau manaʻo e piti nei. Nā hea ia tātou e faʻaea noa tātou mai terā e ʻore tātou e haʻafātata atu ia tātou i pīhaʻi iho i te mea mau. Tō tātou ia oraraʻa i teie mahana, tē faʻaroʻo paetahi noa nei tātou, ʻaita tātou e ʻite ra i te mea mau o tei faʻahitihia i roto i te parau nā te Atua. E mai te peu ē, eʻita tātou e tāpeʻa mai terā mau manaʻo mai roto mai i te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa a tō tātou taeaʻe Claude, e riro ia tātou ei feiā haʻavare i mua i te taʻata, i mua atoʻa i te aro o te Atua. Nō te mea, mai te peu e haere mai tātou i roto i teie manaʻo tā te perofeta Itaia e parau ra, nā ʻō ra, ʻia ʻore rātou ʻia parau, nā ʻō ra, ʻia ʻore ʻia faʻaau tā rātou parau i teie nei parau, ʻoia hoʻi i teie nei te parau nā te Atua, nō te pōiri ia rātou i nā reira. Mea huru teie te manaʻo tā te perofeta Itaia e faʻahiti ra. ʻUa tae roa te perofeta Itaia i te parau ē nō te pōiri ia rātou i nā reira. Te tahi mau faʻahitiraʻa manaʻo, nā ʻō ra, ʻaita ia i tae mai te māramarama. Te auraʻa tei roto noa ia tātou i te pōiri. Teie nei, e ui paʻi tātou. Tātou paʻi e ora nei i roto i te oraraʻa teretetiāno i teie mahana. Tātou e manaʻo ra ē, nā te faʻaroʻo ia Ietu tātou e arataʻi i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. Te uiraʻa, ʻua niuhia ānei tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie puta, tā tātou e faʻariro nei ei puta faufaʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaore rā e hōhoʻa noa te reira o tā tātou e rave nei, ʻia ʻite mai te taʻata ē, tē taiʻo nei tātou i teie puta, ʻaita rā te tiʻaturiraʻa i haʻamauhia i niʻa i teie puta. E nō reira, māuruuru maitaʻi i roto i teie manaʻo tā ʻoe i faʻahiti mai, tē tūʻati nei ia te manaʻo, i roto i te mea o tā te perofeta Itaia e faʻahiti mai ra nō tātou i te perofeta. Māuruuru Papi Willie, tā Isidore. Nō te pūʻoiraʻa i te manaʻo tā Papi Willie i faʻahiti iho nei, tē faʻahiti nei te ʻīrava 18 te puta ʻOhipa i te pene 15, e tae atu te ʻīrava 20 ē, ʻīrava 18, tae atu te ʻīrava 20. E tē nā ʻō ra paʻi, te feiā atoʻa i maʻiri i te taʻoto i roto i te Metia ra, ʻua mou ia i reira, e teie nei ao anaʻe ra tā tātou e tīaʻi i te Metia nei, e ʻati rahi tō rātou i tō te taʻata atoʻa, ʻīrava 20, ʻua tiʻa faʻahou mau rā te Metia i te poheraʻa, e ʻua riro ei mātāmua nō te feiā i maʻiri i te taʻoto ra. ʻUa riro teie parau te faʻahitiraʻa, nā arataʻihia e tātou te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ia tātou i teie mahana e fāriʻi i te arataʻi te Vārua Maitaʻi, ei haʻamāramaramaraʻa ia tātou, te taeaʻe Isidore, i niʻa iho i te faufaʻaraʻa o teie ʻevaneria nō te tūraʻiraʻa i te taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi i teie ʻevaneria nō te Metia, nō tōna pohe, te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻaita i faʻaea i reira, ʻua riro rā teie rāveʻa nei ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nā roto anaʻe i te Metia, ʻua ora pāʻatoʻa ia te feiā faʻaroʻo. E, ʻoia, mea pāpū te reira, ʻia au te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, mea pāpū te reira. E, te vāhi noa rā e fifi ai, ʻia māramarama te taʻata. Mai te peu, ʻeita e māramarama, ʻeita ʻōna e haere nei i terā vāhi parau ia ra mea maitaʻi. Nō te mea, ʻaita ʻōna e māramarama ra. ʻIa māramarama ra te taʻata, haere. Tē vai ra te mau taʻata e ʻua māramarama, tē vai ra te mau taʻata e tē nā ʻō noa ra, e rū, tē ʻeri. E rū. Mea rū teie parau. Mea rū paʻi ia, nō te mea, ananahi, ʻaita tātou i ʻite e aha te parau nō ananahi. Teie parau, mea rū. ʻIa au ia teie mau ʻīrava e taiʻohia mai ra e Claude, mea pāpū te reira. Nā te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Maitaʻi, teie ʻohipa, i roto i te mau ʻāpōsetolo, Vārua Maitaʻi atoʻa e arataʻi nei tātou i teie mahana. Nā vai haʻapāpū, nā teie ia parau. Nō te mea, tē haere nei teie parau i te vāhi atoʻa. E ʻaita e vāhi, e ʻaita teie parau. Mai te peu ra teie parau e faʻatoʻotoʻo-noa-hia ʻōna i te tahi vāhi, ʻeita ʻōna e faufaʻahia. Te vāhi ʻōna e faufaʻahia ai, ʻia tātarahia teie parau. E, ʻia tātarahia teie parau ē, e ʻia taiʻo ʻoe i teie parau, e ʻia tupu te tahi faʻanahoraʻa i roto iā ʻoe, i ʻō ia e faufaʻahia ai. Haere noa atu ā te mau parau ē, tē parau mai ra te parau nā te Atua ē, e nā ʻō tātou, e nā ʻō ʻoe. E, mai te peu ē, ʻaita i peʻehia, ʻia au ia te tahi manaʻo tā Itaia e faʻahiti ra, nō te pōiri ia i nā reira ai. Terā ia te auraʻa, e tiʻa ia ia, taiʻo faʻahou ai. ʻAore rā, ʻaita ā paha te māramarama i tae mai atu ra. Teie te Vārua Maitaʻi. E tūraʻi noa nei, tūraʻi noa nei. Te maoro, tei roto noa i tō ʻoe rima. I te paʻi manaʻo, ā? Māuruuru Papi Willie. I roto paʻi teie haʻapāpūraʻa paʻi tā te mau ʻāpōsetolo i mua i te ʻāpoʻoraʻa. E ʻua riro teie parau ei faʻaʻiteraʻa ē, mā te pāpū maitaʻi i faʻaoti ihora te ʻāpoʻoraʻa e ʻaita e faufaʻa ʻia riro mai te mau ʻĒtene ei ʻĀti Iuta, e ʻia auraro i te mau tuhaʻa atoʻa o te ture teremoniare, e tae noa atu i te peretome nō te riro mai ei Teretitiano. E faʻahiti nei paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻīrava 17, ē? E tae atu i te ʻīrava 19, Papi Willie, i te ʻOhipa i te pene 15, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻimi mai te toeʻa o te taʻata i te Fatu, e te mau ʻĒtene atoʻa i maʻirihia i tōʻu ra iʻoa, e tē nā reira mai ra te Fatu ʻo tē faʻatupu i teie nei atoʻa nei mau parau. E ʻīrava 18, ʻua ʻite te Atua i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, mai te mātāmua mai ā, e te ʻīrava 19 i teie nei. Teie tāʻu parau, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa atu i te feiā i fāriu i te Atua ra nā roto i te ʻĒtene ra, e te ʻīrava 20, e pāpaʻi atu ra tātou i te parau ia rātou ra, ʻeiaha rātou e rave i te mea viʻiviʻi hopuhia nā te mau ʻītoro, ʻeiaha e faʻaturi, ʻeiaha e ʻamu i te mea ʻumi-noa-hia, e te toto. Te tahi tātararaʻa tā ʻoe, Papi Willie, i niʻa iho i teie rāveʻa nei, ʻo tei hōroʻahia i roto i teie mau feiā o te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 13, tae atu i te ʻīrava 20, i roto i teie reira taupuʻe ʻīrava nei. E ʻite tātou ē, e aha paʻi te mea tā te Atua e paraparau i te mau taʻata ʻo tei māʻitihia nō te haere i roto i te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema, nō te tāmarūraʻa i te mau fifi e ʻitehia. Nō te mea terā mau taʻata i Ierutarema, ʻaita tō rātou e manaʻo e taʻa ʻē atu, e te tahi pae. Nō rātou, ʻua tano te parau, tā te Atua i parau ia Mōte, e i rave e nehenehe ai te mau tamariʻi tamāroa atoʻa ʻia ʻati tāmau e te Atua, e au ia rātou ʻia piritomihia. Paraparau tātou i te reira parau. E te mau taʻata ʻĒtene atoʻa, e ʻere i te taʻata ʻĀti Iuta, mau taʻata rāpae, ʻo tei hinaʻaro i te tomo mai roto i te oraraʻa faʻaroʻo a te nūnaʻa ʻĀti Iuta tumu, e au atoʻa ia rātou ʻia piritomihia. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te tātararaʻa i ʻō nei, te tātararaʻa, tē nā ʻō ra paʻi te tātararaʻa ē, mā te pāpū maitaʻi, e faʻaoti ihora te ʻāpoʻoraʻa, e ʻaita e faufaʻa ʻia riro mai te mau ʻĒtene, e te ʻĀti Iuta. ʻIa auraro rā te mau tuhaʻa atoʻa o te ture teremoniare, e tae noa atu i te piritome nō te riro mai ei teretetiano. E aha ia tōna auraʻa? Mai te peu ē, e faʻaea ʻĀti Iuta noa tātou. E haʻapaʻo noa i te ture teremoniare, e te tahi atu ā mau hiʻoraʻa, mā te haʻapae rā i te mea faufaʻa ʻaita, ʻoia hoʻi, terā faʻaroʻo i roto i te Metia ra ia Ietu. Te reira te mea fifi. Mai te peu ē, e haere noa te taʻata i niʻa iho i te ture teremoniare, e te tahi mau faʻatureraʻa e rau atu ā, ʻua haʻapae anaʻe te taʻata i te Metia i te hiti, ʻaita e faufaʻa te tiʻaturiraʻa. Nō reira ia tā tātou tātararaʻa i nā ʻō ai ē, tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻaore rā tē parau ra tātou i te parau nō terā mau tiʻa ʻo tei tonohia i haere i roto i te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema, e au ia rātou ʻia haʻapāpū i tō rātou tiʻaraʻa i mua i te mau taʻata e titotito ra te manaʻo i roto i te ʻāpoʻoraʻa i Ierutarema. E ʻia hoʻi na mai tātou i roto i te tahi ʻīrava, i roto i te ʻīrava 14, 15. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia tae ʻoutou i roto i teie ʻāpoʻoraʻa nō Ierutarema, e au ia ʻoutou ʻia parau i te mau taʻata nō Ierutarema, te mau ʻĒtene hoʻi rā, tē hinaʻaro i te tomo mai i roto i te ʻĒtārētia teretetiano i Ierutarema, e au ʻia ʻore ʻia ʻamu i te mau ʻanimara ʻo tei pūpūhia ei tūtia nā te mau ʻītoro. E au atoʻa ia ʻoutou ʻia ʻore ʻia ʻamu i te mau ʻanimara ʻo tei ʻuʻumuhia. ʻAita e tāʻatoʻa e aha ia te reira huru faʻanahoraʻa. E ʻia ʻore atoʻa ʻoutou ʻia ʻamu i te toto. E ʻo tā te perofeta Amota ia i faʻahiti, e tae noa atu i te perofeta Ieremia, i roto i tā rāua faʻahitiraʻa manaʻo, te tahi e te tahi, nō te haʻapāpūraʻa i te faufaʻa rahi, te nā roto raʻa i te Metia, ʻeiaha rā nā roto i tā ʻoutou tiʻaturiraʻa. E ʻo te mea ia tā Iakobo i faʻahiti i te tonoraʻahia ʻoia ei tiʻa nō te ʻĒtārētia a te Atua i roto i te ʻoire nō Anetiohia. Māuruuru te taeaʻe Isidore, i roto i te faʻahitiraʻa Papi Willie rave ra, ʻo tā Iakobo i faʻaʻohipa nō te haʻamāramaramaraʻa i te mau mero atoʻa i te tōmite nei, e te faʻaʻohipa nei ʻo Iakobo i teie faʻahitiraʻa tā Amota, te pene 9, i te ʻīrava 11, tae atu i te ʻīrava 12. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 11 ē, ʻia tae i taua anotau ra e faʻatiʻa ai e au i te tene a Tāvita i mai ra, E nāʻu e faʻatiʻa i te mau vāhi parari, e nāʻu e faʻatiʻa i te mau vāhi i pau ra, e nāʻu e patu faʻahou i te reira mai te anotau tahito ra. 12, ʻia noaʻa ia rātou te toeʻa o Etoma, e te mau fenua atoʻa i maʻirihia i tōʻu nei iʻoa, tē nā reira mai ra Iehova o tei rave ra. E ʻua riro teie faʻahitiraʻa tā Iakobo nō te faʻahitiraʻa tā Amota, ei haʻapāpūraʻa i te mau mero ē, e tihia rātou i te vairaʻa i taua taime ra, e tihia tātou atoʻa i te tau tā tātou e ora nei i te vairaʻa. ʻOia, e parau tohu teie, mea ātea teie, e tē hoʻi nei, tē hoʻi roa ra tātou i muri roa, ʻia au te mau parau faʻaara a Amota, te mau parau faʻaara, tē ʻite nei tātou ē, tē tupu nei. Tē tupu nei, i roto hoʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻaita atoʻa rātou i haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa, e tō rātou metua, ia Aperahama. Nō te mea, ʻua parauhia ʻo Aperahama, e metua nō te nūnaʻa. E te reira te mea i tāpeʻahia mai rātou, ʻoia hoʻi te parau nō Aperahama. E ʻia haere mai tātou i ʻō nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa, e fātata paʻi, ʻia tae aʻera te pae hopeʻaraʻa nō teie mau tāuʻaraʻa parau, ʻua ʻitehia atu ra e te mau ʻāpōsetolo ē, e vaiiho terā. Te mea maitaʻi aʻe, te reira te tāpeʻa mau. E vaiiho te parau nō te peritome. E vaiiho atoʻa te parau nō te ʻāmahamaha. E tē vai ra te tahi mau parau tā rātou e manaʻo ra, ā, teie paha te parau, e reira rātou e hōʻē. ʻOia hoʻi, te faʻaararaʻa ia rātou te mau mea e tiʻa ʻia rave. E te mau mea e tiʻa ʻia rave. E te mea ia, matara mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa, ʻia tae ra rātou i te pae hopeʻa, te tūraʻa, te mau manaʻo, ʻite tātou ē, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, te tahi pupu taʻata ʻo tei haʻapiʻihia, e nā ʻō tātou i te haere, e haere mai tō muri mai, e taui, e ʻere mea nā ʻō, mea nā ʻō ra. ʻAita. E mea ʻōhie. Māuruuru, Papi Willie, tē hinaʻaro nei ʻo Ieremia i te haʻapāpū ia tātou ē, i roto paʻi te mau tohuraʻa a te mau perofeta e te Faufaʻa Tahito nō te mau nūnaʻa ʻo tei haʻati mai ia ʻĪteraʻera, i teie hoʻi ra ʻīrava 16, te Ieremia i te pene 12, i te ʻīrava 16, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻia tiʻa ia rātou i te haʻavī i te parau a tōʻu ra mau taʻata, e ʻia tāpū rātou i tōʻu ra iʻoa, e tē ora ra Iehova, mai tā rātou i haʻapiʻi mai i tōʻu ra mau taʻata i te tāpū ia Paʻara, e patuhia rātou i roto i tōʻu ra mau taʻata i reira. ʻUa riro teie parau tohu ei haʻapāpūraʻa, tihia tātou te taʻata i te vairaʻa, te feiā hoʻi ra o te tiʻaturi nei i tō tātou Atua, e ʻia nehenehe te mau feiā e faʻaroʻo mai, te feiā nō rāpae o te mau ʻētene, ʻia ʻite ē, tihia tātou te taʻahiraʻa, tei roto ānei tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaore rā tei rāpae mai. Nā te ʻīrava 15, nā te ʻīrava, ia, ʻīrava 15, ʻīrava 17, e haʻapāpū mai ia tātou. Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 17 ē, e ʻia ʻore rā rātou ʻia faʻaroʻo ra, e ʻiritihia ia e au taua fenua. E terā te tumu te Atua e paraparau ai i teie mau nūnaʻa. ʻAita te Atua e hinaʻaro ra i te haʻafaufaʻa ʻore i teie nūnaʻa, ʻia ʻore rātou ʻia tomo faʻahou i roto i te teretetiānoraʻa. ʻIa ʻore paʻi rātou ʻia tomo i roto i te nūnaʻa māʻitihia ei nūnaʻa nō te Atua. Terā, te haʻapāpū maitaʻi ra, perofeta Ieremia ē, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia faʻaroʻo i te Atua, e ʻiritihia ia e au taua fenua ra, e ʻiriti haʻapaʻo roa ia, e tē nā reira mai ra Iehova. Te auraʻa, e parau tā te Atua e parau ra i teie taime, e parau mau, eʻita te Atua e taui noa aʻe i tāna parau. Teie nei, tāmata ana tātou i te faʻahoʻi mai i te reira manaʻo tā te perofeta Ieremia i faʻahiti i te reira tau, ia tātou i teie mahana. E rave mai tātou e piti hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa mātāmua, terā ia hiʻoraʻa i roto i te Itaia i te pene 8 e te ʻīrava 20. Te piti o te hiʻoraʻa, teie ia, i roto i te Ieremia i te pene 12, e te ʻīrava 17 i te pae hopeʻa. Terā parau e nā ʻō ra, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia faʻaroʻo i te Atua, e ʻiritihia e au tō ʻoutou fenua i roto i te māʻitiraʻa. Tātou i teie mahana tē ora nei tātou i roto i teie tau hopeʻa, nā reira tātou te parau. Te tau, ʻaita atu e tau faʻahou i muri mai i teie. Te Atua, tē hinaʻaro te Atua i te faʻahopeʻa i teie tau tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa nehenehe te ʻohipa a Ietu Metia ʻia faʻaoti ʻoiʻoihia i roto i te tetenei vāhi moʻa roa, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia hoʻi mai, e ʻia haʻaputu i tāna mau tamariʻi, nō te haʻapārahi i tāna mau tamariʻi, i roto i te ʻoire moʻa o te Atua e pārahi ra, e vai ra i niʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia fānaʻo, fānaʻo rātou i te maitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻaineine mai te tau mai, e tae mai i teie mahana, i terā mau maitaʻi tā te Atua i ʻore e nehenehe e parau. Nō te mea, i roto i te tiʻaturiraʻa o te mau taʻata Teretetiano atoʻa i teie mahana, e ʻere te tiʻaturiraʻa i te mea pāpū roa, ʻia au i niʻa iho i te hōroʻaraʻa manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. Tātou rā i teie mahana, ʻua haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, e tē ora nei tātou i roto i te reira rāveʻa, mai te reira taime tātou ʻa mātau ai te Atua e tae roa mai i teie mahana, nō te mea, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i roto ia tātou ē, ā te hōʻē mahana e hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i terā faʻaearaʻa mure ʻore tā te Atua i faʻaineine nō te feiā ʻo tē hinaʻaro iāna. Māuruuru Papi, taeaʻe Isidore. Mai te ʻōmuaraʻa mai ïa, ʻua hinaʻaro te Atua i te faʻaora i tō te ao atoʻa nā roto i te faʻaʻiteraʻa e te hiʻoraʻa o ʻĪteraʻera, ʻoia mau, tē piʻi ra te Atua ia Aperahama, tē vai atoʻa ra te haʻamaitaʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa nā roto atu iāna e tōna ra huaʻai. E tau tini tere i muri ia tātou, te taeaʻe Isidore, teie te parau fafau tā te Atua i hōroʻa ia Aperahama, i roto i te Tenete, te pene 12, te ʻīrava 1 e tae atu te ʻīrava 3, te taeaʻe Isidore, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 1, i parau mai hoʻi Iehova ia Aperahama, e haere ʻē mai ʻoe i tō fenua na, e tō fētiʻi, e te ʻutuāfare o te metua na, e te fenua nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe na. ʻĪrava 2, e faʻariro hoʻi au ia ʻoe ei nūnaʻa rahi, e haʻamaitaʻi au ia ʻoe, e faʻarahi atu vau i tō ʻoe iʻoa, e riro ʻoe ei maitaʻi, e te ʻīrava 3, e ʻo tei haʻamaitaʻi ia ʻoe ra, e ʻo tāʻu ïa e haʻamaitaʻi, e ʻo tei faʻaʻino ia ʻoe ra, ʻo tāʻu ïa e faʻaʻino, e ia ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. ʻEre? Mea raʻa maitaʻi teie parau fafau tā te Atua i hōroʻa ia Aperahama, e te ʻohipa ïa tei tupu i te tau o te mau ʻāpōsetolo e tātou tae roa mai i teie mahana. E, ʻoia, parau mau roa te reira. ʻO Aperahama, nōna te huaʻai e parauhia ra te mau Hepera, nōna te huaʻai. ʻUa ʻite tātou, i roto paʻi i teie pene ʻOhipa i te pene 6. Te pene 6. Tē faʻaʻitehia ra i reira te parau nō te ei mārōraʻa te Hereni e te Hepera. Te parau nei tā tātou mau tuatāpaparaʻa ē, te Hereni e ʻētene terā. ʻIa au te mau tuatāpaparaʻa, e ʻere te ʻētene, nō te mea, te ʻāti Hereni, nō roto mai ʻōna ia Iafeta, e huaʻai terā nō Iafeta, e te ʻāti Hepera, nō roto mai ia Aperahama, tā tātou ia e paraparau nei, ā? E te huaʻai tō Aperahama, nō te mea, ʻua haʻamau paʻi teie nūnaʻa ʻāti Iuta, tō rātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho ia Aperahama. Nō te mea, ʻua paraparau te Atua ia Aperahama, e huaʻai rahi, mai te one tahatai ra, e ʻite roa i taiʻo. E te reira mau ʻāʻamu pauroa, ʻua tāpeʻahia mai e rātou. Nō reira, ʻia tae ana i te tau o Ietu, e hiti mai hoʻi te parau nō Aperahama. ʻIa haere ana mai tātou i te tau nō te mau ʻāpōsetolo, e hiti mai te parau nō Aperahama. Nō te mea, pauroa teie mau ʻāti Iuta, tā rātou haʻapiʻiraʻa, haere roa nei Aperahama. ʻIa haere mai te tau o Ietu, tē parau ra Ietu e toru noa mahana, ʻua tiʻa teie fare, tē parau mai ra rātou te parau nō Aperahama. ʻAre tātou, nō te mea, ʻua mau ia rātou te haʻapiʻiraʻa, parau nō Aperahama. ʻAreʻa rā te parau nō Ietu, ʻaita i hiroʻa noa aʻe i te vāhi te parau nō Ietu. I ʻō nei, i roto i te Faufaʻa Tahito, tā ʻoe e taiʻo mai nei, te parau nō Abraham. ʻOia, parau mau te reira. Te mau ʻĀti Iuta, mau atoʻa ia rātou te reira. Te mea rā nō tātou, te parau ia nō Ietu. Mea faufaʻa terā. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Isidore. Papi Willie, te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi i te ʻohipa a Petero, Paranapa, ʻo Paulo, i rotopū i te mau ʻētene. E te fāriuraʻa e rave rahi mau ʻētene o te haʻapāpūraʻa teie o te ʻore roa e tiʻa ʻia haʻapaehia. E nā teie mau faʻaʻiteraʻa i tauturu ʻia hiroʻa te mau faʻatere nō te ʻāmuiraʻa Teretitiano i Ierutarema, e rave rahi parau tohu o te Faufaʻa Tahito o te tupu ra, e nō reira, ʻua hōroʻa na te Atua i te mau ture ei tiʻaʻauraʻa i te mau ʻētene i Iteraera, e te mau haʻavīraʻa i niʻa ia rātou. E nā vai e haʻapāpū ia tāua te Papi Willie i roto i te Levitito i te pene 17, i te ʻīrava 8, tē faʻahiti nei teie ʻīrava 8, Levitito te pene 17, tē nā ʻō ra ē, e parau atu ʻoe ia rātou i tō te fētiʻi o Iteraera, e tō te feiā e purutia noa i roto ia rātou ra, ʻia hōpoi i te tūtia tāauahi e te mau tūtia atoʻa ra. ʻEre? E aha teie faʻahitiraʻa manaʻo o tei hōroʻahia ia Iteraera e Papi Willie i teie mahana nei i roto i teie ʻīrava? E tā tātou paʻi e taiʻo nei i roto i te puta ʻOhipa i te pene 15, te ʻīrava 29. Nō te mea ʻua hōroʻahia mai, tē hōroʻa mai ra te Pīpīria ia tātou i roto i teie parau, te parau nō te mau ʻohipa tā tātou e au ʻia parau atu ia rātou. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻeiaha ʻoutou e ʻamu i te māʻa i ʻāfaʻihia i te ʻītoro, e te toto, e te mea ʻuʻumihia ra. ʻEiaha hoʻi e faʻaturi, faʻaruʻe ʻoutou i te reira, e maitaʻi ia ʻoutou. Teie nei, mai te peu ē, te reo teie o te Atua o tē parau ra i roto i teie ʻāmuiraʻa, ʻia parau atu i te mau taʻata ʻĀti Iuta. Te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro, ʻia maitaʻi tō rātou oraraʻa pae tino, ʻia maitaʻi atoʻa tō rātou ʻatiraʻa i te Atua i te pae vārua. E te reira atoʻa te mea tā ʻoutou e faʻaara i te mau taʻata e hinaʻaro ra e tono mai, ʻaore rā e tomo mai i roto i te oraraʻa pae vārua, e orahia ra e te mau taʻata ʻĀti Iuta. ʻEiaha rā ʻoutou e haʻamau noa i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i te ʻohipa nō te peritome, ʻo tei arataʻihia mai e Mōte i tōna tau, e tae roa mai ia rātou. Nō te mea, i roto i te manaʻo o te mau tiʻa o tei ʻāfaʻihia i Ierutarema, i roto i teie putuputuraʻa nō te faʻatītīʻaifororaʻa i te manaʻo, ʻia hōʻē te manaʻo i niʻa iho i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻeiaha paʻi e nā roto i te tahi reo ʻiriā, e au rā, ʻia parau maitaʻihia, ʻia māramarama, e ʻia ʻite te taʻata i tā te Atua ʻōpuaraʻa. E ʻia taiʻo na tātou i te mau ʻīrava i muri mai, e ʻite ra tātou ē ʻua fāriʻi te rahiraʻa o te taʻata i te parau o tei ʻauahahia atu e Iakobo i mua ia rātou, e nā te reira mea i ʻume faʻahou mai te mau taʻata e rave rahi, ʻia fāriʻi i teie mau tōmite o tei haere atu i roto ia Ierutarema, nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai nei te Atua, e ʻo te mea ʻo tā mātou i haere mai ra, e ʻere ia i te manaʻo nō mātou iho, e manaʻo rā nō tei tono mai ia mātou. Māuruuru. E taeaʻe Isidore, nō reira ia Pauro i faʻahiti i te Torinetia 1 te pene 14 i te ʻīrava 33 ē, e ʻere te Atua te hōʻē Atua ʻānoʻi noa, mea raʻaraʻa maitaʻi tāna ʻohipa. Nō reira, i roto paʻi, i muri mai i te rururaʻa i Ierutarema, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha te faʻaotiraʻa o tei ravehia, ʻua faʻaoti rātou ē ʻeiaha e faʻauta faʻahou te tahi tuto i niʻa iho i teie mau feiā nei, e tē faʻahiti nei te ʻīrava 28 o te pene 15. Tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi i te Vārua Maitaʻi, e ia mātou atoʻa nei hoʻi, ʻeiaha roa ei teimaha, e i tuʻuhia atu i niʻa iho ia ʻoutou, maori rā, ʻo teie nei mau mea tiʻa. ʻEre, e tē taʻa ra tātou ē i roto i te faʻaotiraʻa, ʻua roaʻa mai te tahi manaʻo maitaʻi. E aha te ʻohipa o tei tupu, ʻua pāpaʻihia te tahi reta, Mai roto mai te rata nō te raveraʻa i teie faʻaotiraʻa, nō te ʻāfaʻi i roto i te ʻĒtārētia nō ʻAnetiohia. ʻEre? I roto i te ʻīrava 33, te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti nei te ʻīrava e tuʻuhia atu ra rātou, tae atu ra rātou i ʻAnetiohia, e ʻua haʻaputuputu mai ra te taʻata atoʻa, e ʻua tuʻu atu ra rātou i te reta, 31, e oti aʻera i te taiʻohia e rātou, ʻoaʻoa atu ra mā te māuruuru. E aha te manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi te tahi faʻaotiraʻa, e ʻua māuruuru te taʻatoʻaraʻa. ʻEre, e ānei te mea maitaʻi, te taeaʻe Isidore? ʻIa nehenehe paʻi teie paʻi, teie taʻo, ʻere, o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa nei, te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. ʻOia, parau mau roa, parau mau roa, ʻua tae rātou i te pae hopeʻa, maoti rā i te pūʻohuraʻa, ʻeiaha e faʻateiaha faʻahou. Nehenehe paʻi e parau ē, ʻua matara ia rātou, i roto i te tahi mau hopoiʻa ānei, ʻaore rā mau patu ānei, ʻua matara ia rātou i roto i terā tātararaʻa, i roto i te mau feruriraʻa, nā ʻō ē, e mau taʻata māramarama ana. Ā? E mau ʻorometua, mau tiʻaraʻa teitei nei. ʻAita tātou e manaʻo ra e paʻari atu ā. Mai te peu ra, e ʻere nā te Atua e arataʻi, e nehenehe hoʻi te reira manaʻo, e paʻari atu ā. E te mea ra i ʻitehia ra, ʻua matara. E te aha te auraʻa, ʻia matara nei, ʻua hau, ʻua hau paʻi ia. E ʻua māuruuru ia, nehenehe paʻi tātou parau, te pae pātoʻi, e te pae e fāriʻi ra. ʻA tata paʻi ē, ʻia tae te hōʻē taime, mea varavara, mea varavara roa, e ʻitehia mai te reira. E tae nei te pae hopeʻa, e haere noa ʻo mea mā tō rātou haereraʻa, e. Teie, ʻaita. Mai te mea ra, ʻua tū te manaʻo. ʻUa ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa. ʻUa ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa, ʻua marū te mau mea atoʻa. Te reira, te reira te hinaʻarohia. E manaʻo tā te Vārua Maitaʻi atoʻa ia e ʻohipa ra, i roto i te mau ʻāpōsetolo, i roto i te mau pipi, i roto i te mau arataʻi o te ʻĒtārētia i te reira tau, ā. Māuruuru. Papi Willie, tē tae nei tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, mea pāpū i mua i te aro o te taʻatoʻaraʻa, e tē piʻi nei te Atua i te mau ʻētene ʻia ʻāmui i tōna pupu taʻata, e ʻia fāriʻi i te ora i roto ia Ietu. E te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi tei hōroʻa i te haʻamāramaramaraʻa hau atu o te pāpaʻiraʻa moʻa mā te faʻaʻite ia rātou i te parau mau faufaʻa rahi o tā rātou i ʻore i fāriʻi nei. E i roto i te ʻīrava 32, Papi Willie, e tae atu i te ʻīrava 35, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē ʻua riro teie pāhonoraʻa mai i mua mai te nūnaʻa Teretitiano, nō te mea tē faʻahiti ra tā tātou pōpō nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi ē te hōʻē rāveʻa rahi, e ʻaita, e ʻaita, e ʻata. E tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻīrava 32 ē, hua atu ra Iuta rāua ʻo Tira i te mau taeaʻe, e faʻaitoito atu ra ia rātou, e perofeta atoʻa hoʻi rāua. 33, e ʻia pārahi rāua i reira e maoro iti aʻe, tuʻu māitihia atu ra rāua e te mau taeaʻe i te mau ʻāpōsetolo ra. 34, e ʻo Tira ra, manaʻo aʻera ʻoia ē, e pārahi ā i reira. 35, ʻo Pauro hoʻi e Paranapa, pārahi atu ra mā rāua i ʻAnetiohia, e rave rahi ā hoʻi te taʻata i te aʻoraʻa, i te haʻapiʻiraʻa, i te parau a te Fatu. Tē taʻa ra ia tātou ē, Papi Willie, i mua paʻi i te tahi rāveʻa, te tahi tātararaʻa i roto i te mau fifi, e aha te mea ʻo tē roaʻa mai, ʻua roaʻa te ʻanaʻanatae, te itoito, e nā roto i te rāveʻa faʻahiahia roa, ʻua ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa, e ʻua nehenehe te mau ʻāpōsetolo ʻia pārahi faʻahou i reira nō te hōroʻa faʻahouraʻa i te parau o te ʻevanelia o te Mesia. Papi Willie, te manaʻo pūʻohu tō. Nō te mea, e tītauraʻa teie tā te Atua e hinaʻaro nei, tītau ia Tira, Paranapa, Iakobo, ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia araʻahia i roto i terā mau vāhi tā rātou e pārahi ra. E nō reira, tē ʻite ra tātou i roto i te ʻīrava 31, Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 31, ʻotiraʻa rā, manaʻo aʻera ʻoia ē, e pārahi ā i reira, ʻāreʻa ʻo Pauro e ʻo Paranapa ra, pārahi atu ra i Anetiohia. E rave rahi ā hoʻi te taʻata i te aʻoraʻa, i te haʻapiʻiraʻa, i te parau a te Fatu. Haʻamanaʻo atu ra vau i te parau tā Ietu i faʻahiti i tāna mau pipi i roto i te Mataio i te pene 28, e te ʻīrava 19, e tae atu i te ʻīrava 20. Nā ʻō ra paʻi terā parau, haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, mā te pāpetito atu ia rātou i roto i te iʻoa o te Metia, e mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei. I ʻō nei tātou i roto i teie manaʻo tā Ruta e pāpaʻi ra i roto i te puta ʻOhipa. ʻAita paʻi te mau pipi i faʻaea noa hōʻē anaʻe vāhi. E reva atu te tahi, te tahi vāhi, reva atu te tahi, te tahi vāhi. Nō terā tumu hōʻē, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e pārahi i roto i te reira mau taʻamotu, mau taʻa fenua, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te parau nō Ietu. ʻAita atu e faʻahitiraʻa manaʻo tā te Pīpīria hinaʻaro ra i te faʻahiti mai ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu. Terā ia tā tātou e ʻite ra i te tahi taime tē faʻahiti ra ʻo Ruta, tē pāpaʻi ra ʻo Ruta i roto i teie manaʻo tā Ietu iho i parau ē, tōʻu paʻi pārahi ʻāmuiraʻa i rotopū ia ʻoutou. ʻAita vau i parau nei ia ʻoutou ē, ʻia faʻahitihia tōʻu parau, i roto i te parau i pāpaʻihia, ʻoia hoʻi, i roto i te mau ture a Mōte, ʻia parau nei tātou i te mau ture a Mōte, nā pāpaʻiraʻa ia e pae tā Mōte e vai ra. ʻIa faʻahitihia te parau nō Ietu i roto i teie ture a Mōte. ʻIa faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō Ietu i roto i te mau perofeta. ʻIa faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō Ietu i roto i te mau taramo. ʻIa pūʻohu nei tātou i teie manaʻo taʻatoʻa, i roto i te ture a Mōte, te mau perofeta, te mau taramo, ʻo te taʻatoʻaraʻa ia o te Faufaʻa Tahito. E teie ia tā tātou e manaʻo, e ʻite nei ē, tē faʻahoʻi faʻahou nei te mau ʻāpōsetolo. Te mau ʻāpōsetolo i te manaʻo i roto i terā parau tā Ruta i pāpaʻi, ʻia ʻitehia te parau nō Ietu i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito. Teie mahana, tē tiʻa mai nei te hōʻē pupu taʻata mā te parau ē, ʻaita te parau nō Ietu i ʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō te mea, ʻaita rātou i taiʻo i roto i terā parau tā te perofeta Ieremia e parau ra i roto i te Ieremia i te pene 23, e te ʻīrava 5. Tē parau ra i roto i te reira ʻīrava nei ē, ʻo te Atua Metua iho terā e parau ra. E ʻo te iʻoa tāʻu e topa nōna, ʻoia hoʻi, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Terā parau ē, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa, te pitiraʻa ia o te Iehova i roto i te ʻīrava 5. E nō reira tātou e nehenehe e parau ē, te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, tē faʻahiti ra i te parau nō Ietu. Noa atu ā ia tē parau ra rātou ē, ʻaita i faʻahitihia, parau mau. I roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, teie hoʻi te tama, teie hoʻi te iʻoa tā ʻoe e maʻiri, nō te tama tā ʻoe i fānau, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu. I reira ia tō tātou ʻite mātāmuaraʻa i te parau nō Ietu. Mea i roto rā i tā te Atua faʻahitiraʻa manaʻo, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, faʻahitihia te parau nō Ietu, ʻoia hoʻi, ʻo Iehova tōna iʻoa. Māuruuru Papi Willie, tē tūruruhia ra terā manaʻo tō ʻoe nei. E au i te ʻīrava tā Itaia i faʻahiti ra ʻoe nei i te Itaia pene 8, ʻīrava 20, ā? ʻIa ʻore paʻi teie parau ʻia faʻahitihia. ʻEre, ʻua riro ia e mea faufaʻa ʻore. Faufaʻa ʻore. ʻEre? Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, māuruuru nō tō faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia haʻamāramaramahia i te Vārua Maitaʻi, i niʻa iho i te arataʻiraʻa o tāna parau. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, te hepetoma i muri nei, tē faʻahiti ra te haʻapiʻiraʻa vaʻu ē, te au hōʻēraʻa i roto i te faʻaroʻo. Nō reira, ei ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā te taeaʻe Isidore ia e faʻaoti mai tō tātou pure, e ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻa hepetoma i roto i te tāpati tāna i hōroʻa mai. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra. ʻO ʻoe te Fatu o teie parau. Nā ʻoe teie parau. E ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia paraparauhia tō ʻoe manaʻo. ʻIa paraparauhia tō ʻoe parau. ʻIa faʻaʻitehia tō ʻoe parau i te taʻata atoʻa e ora nei i niʻa i te tino o teie fenua. Māuruuru tō mātou Atua, nō te mea ʻo ʻoe tei arataʻi mai i teie tāpura ʻohipa, ʻo ʻoe atoʻa tei haʻamaitaʻi mai i tō mau tāvini nei, e ʻo ʻoe atoʻa tei faʻaʻite ia mātou i teie mahana ʻāpī. Māuruuru tō mātou Atua, te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe i tuʻu mai, ʻia nehenehe tā ʻoe mau tamariʻi ʻia ara, ʻia nehenehe tō ʻoe ra pupu taʻata ʻia tiʻa mai i niʻa, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo tō ʻoe reo, ʻia paraparauhia nā roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi ia rātou e faʻaroʻo mai nei, e haʻamaitaʻi ia rātou i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Tae noa atu rātou i roto i te fare maʻi. E te vāhi hoʻi e roaʻahia atu te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻa haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, te maitaʻi e vai ra iā ʻoe. Nō reira tō mātou Atua, i roto i te roaraʻa o teie mahana, tae atu ai mātou te mahana tāpati, nā ʻoe e tīaʻi tō mātou haereraʻa, e tō mātou hoʻiraʻa i tō mātou ʻutuāfare. ʻA faʻaʻore mai tā mātou hara, ʻia maitaʻi tō ʻoe iʻoa i roto i te tāʻatoʻaraʻa o tā ʻoe parau, i te iʻoa nō Ietu, tō mātou ia Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.